Niños, pueden ganarse la vejiga más grande con solo comprar un numerito. Yo quiero un numerito. Decime cuál de todas estas figuras querés. Yo quiero el payaso. Como elegiste el payaso, te ganaste esta. Otra vez vuelvo a perder, nunca me gano la grande. Yo creo que ese juego está truqueado. Ey, amigo, a mí véndame el pájaro. Por eso te ganaste esto. Y solo esto. Ah, pues deme otro número. Quiero la jirafa. Te ganaste esta. Deme otro. Quiero el corazón, la mochila, la escalera, el árbol, la luna, el caballo, el gato, el libro, las flores, la araña. Ha sido un gusto hacer trato con usted, niño. Ya me puedo ir. ¿Y cómo no iba a ganar tanto dinero si la que tiene la vejiga grande no estaba?